Vegetables. Sebze. Potato. Patates. Tomato. Domates. Cucumber. Salatalık. Carrot. Havuç. Onion. Soğan. Garlic. Sarımsak. Cabbage. Lahana. Lettuce. Marul. Spinach. Ispanak. Broccoli. Brokoli. Cauliflower. Karnabahar. Bell pepper. Dolmalık biber. Chili pepper. Acı biber. Corn. Mısır. Zucchini. Kabak. Eggplant. Patlıcan. Celery. Kereviz. Mushroom. Mantar. Peas. Bezelye. Green beans. Taze fasulye. Sweet potato. Tatlı patates. Pumpkin. Kabak. Beet. Pancar. Radish. Turp. Turnip. Şalgam. Asparagus. Kuşkonmaz. Brussels sprouts. Brüksel lahanası. Leek. Pırasa. Artichoke. Enginar.